אזוי ווי מ'האלט שוין ביי די ענדע פון מצוות ציצית, איז געבליבן נאר איין פרט, וואס מיר ווילן מיר זען איין פרט וואס דער רבי רעדט וועגן וועגן די תכלת פון דעם ציצית, וועט מען צוריק גיין אנהייב צום אנהייב פון פון די מצוות ציצית, וואס דארטן ברענגט דער רבי אראפ די לשונות לשונות פון אריזל וועגן וועגן מצוות ציצית, און מ'וועט זען ווי אלץ וואס דער רבי האט דא מבאר געווען על פי חסידות, על פי דרך החסידות, ווי אזוי ווערט דאס נרמז אין די הייליגע ווערטער פון פון אריזל. איז בקיצור, וועט מען זאגן בקיצור וואס מ'האט גערעדט לעצטע וואך. בכלל האט דער רבי גערעדט דא אז ס'איז פאראן, עס איז ידוע אז ס'איז פאראן צוויי המשכות פון דער אייבישטער פון אין סוף ברוך הוא, אויף מחיה ומהווה זיין אלע נבראים, וואס דאס איז אור הסובב און אור הממלא. וואס אור הממלא איז דאך פאראן ריבוי רבבות דרגות ביז נ' אלפים יובלות וואס דאס איז אלץ עליה נאך עליה נאך עליה אבער דאס נאך אלץ איז אין אור הפנימי וואס דאס איז אור וואס האט א שייכות מיט און לפי ערך גדרי הנבראים וואס בדרך כלל בלשון האריזל ווערט דאס אנגערופן בשם אור הקו ווארום דאס ווערט נמשך אין אזוי ווי אין א קו איז פאראן מעלה ומטה איז דער אור הקו איז דאס איז דער אור הממלא כל עלמין בכללות וואס דאס מאכט דער גדרי המעלה ומטה אין עולמות, און אור הסובב דאס איז דער אור וואס לגבי אים אלע עולמות ער איז מאיר אין אלע עולמות בהשוואה אחת, חכמה דא כולם בחכמה עשית, חכמה דאצילות מיט עשייה גשמית בהשוואה אחת און נאך העכער, לגבי אמיתית הסובב וואס דאס איז דער עיגול הגדול שלפני הצמצום האט גערעדט, איז אפילו חכמה דא"ק מיט עשייה גשמית דאס אלץ בהשוואה אחת. און מיט דערויף איז דער רבי מבאר דא צום סוף. איז דאך ידוע מען זאגט אז גילוי אור אין סוף ראשית גילוי אור אין סוף, מען האט שוין גערעדט צוויי מאל וועגן דעם, אז מאכן יעצט א סיכום בכדי אז מען זאל קענען פארשטיין דא די דברי אריזל. גילוי אור אין סוף איז אין חכמה חכמה עילאה, וואס לכאורה ווי אזוי איז דאס שייך צו זאגן אז גילוי אור אין סוף איז אין חכמה עילאה, דער רבי האט דאך גערעדט דא אז די גאנצע ענין פון פון אור הסובב איז וואס ער איז נעלם פון די העכסטע נבראים וואס דאס איז אין די העכסטע נמצאים וואס דאס איז חכמה דאצילות ביז אפילו חכמה דא"ק, פונקט אזוי ווי ער איז נעלם, דאס איז די גאנצע ענין פון סובב, איז דאך נישט די פשט אז ער איז סובב ער געפינט זיך נישט דא, ער געפינט זיך אומעטום פונקט אזוי ווי אור הממלא, נאר אור הממלא קומט אראפ אין אן אופן פון השגה, אין אן אופן פון התלבשות אין און לפי ערך גדרי הנבראים, מה שאין כן אור הסובב שטייט אין אזא אופן אז ער געפינט זיך אין דער זעלבע העלם פון מבחר הנמצאים, פון מלכות, פון חכמה דא"ק, און מלכות דעשיה ביז תכלית עשיה גשמית. און וואס מיינט דאס אז ראשית גילוי אין סוף איז אין חכמה עילאה? אין סוף אינו מתגלה אפילו אין עולם האצילות ברענגט די אלטער רבי אראפ אין פרק ל"ה פון תניא, אינו מתגלה אפילו אין עולם האצילות אלא דורך התלבשותו על ידי התלבשותו אין חכמה דאצילות און נאכער אין חכמה דא"ק, וואס דאס רעדט דא דער רבי צום סוף כידוע שהתלבשות אין סוף בחינת סובב וממלא אינו אלא בחכמה, וואס דאס האט מען געלערנט לעצטע וואך, עמוד ט"ז אונטן. האט מען גערעדט, וואס בכלל האט מען גערעדט בכלל איז דאך פאראן א שאלה איז ידוע אז אז מען זאגט אז לעתיד לבוא וועט זיין דער גילוי פון אין סוף הסובב כל עלמין דא למטה. וואס לכאורה איז נישט פארשטאנדיג, ס'רעדט זיך אין חסידות, אבער מ'וועט זאגן נאר די מסקנא, ווי ס'איז מבואר אין חסידות, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, אז ווי אזוי איז שייך צו זאגן אז ס'קען זיין דער גילוי פון אור הסובב דא למטה? אור הסובב איז דאך אט דער אור וואס בשעת ער קומט אראפ לידי גילוי איז דאך ניטא קיין מציאות פון נבראים, ווי דער אריזל זאגט אז בתחילה אין סוף ממלא מקום החלל ולא היה מקום להעמיד את העולמות, און בכדי אז ס'זאל קענען זיין גילוי מציאות העולמות, הוות מציאות העולמות, איז געווען דער ענין פון צמצום הראשון וואס דאס איז דער סילוק פון אור הבלי גבול, דאס איז דער אט דער אור וואס שטייט אין אן אופן פון סובב, בשעת ס'וועט זיין לעתיד לבוא דער גילוי פון אור הסובב דא למטה, ווערט דאך בטל די גאנצע מציאות פון וועלט, און ווי אזוי קען זיין אז ונגלה כבוד הוויה ווי מ'זאגט עס איז דאך נבואה וראו כל בשר יחדיו כי פי הוויה דיבר, וועט זיין דער גילוי פון אור הבלי גבול אין מציאות הגבול פון די נבראים. איז פאראן עטליכע ביאורים אויף דערויף אין חסידות, אבער די ביאור אויף דעם בקצרה איז. מ'האט דאך גערעדט אז ס'איז פאראן אור הסובב מיט אור הממלא, אור הממלא ווערט נמשך דורך צמצום הראשון וואס דאס איז אור מצומצם לפי ערך העולמות, ס'איז דאך ידוע אז דאס וואס דער אייבישטער האט באשאפן אלע מציאות פון אלע עולמות איז דאס מצד דערויף וואס נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, אז מ'נעמט אט דער אט די רצון קען מען דאס מחלק זיין אויף צוויי עניינים. דירה לו יתברך, א רצון אז זאל זיין גילוי אין סוף, דירה מיינט דאס א דירה וואס דער דר איז מתגלה דארטן גילוי אין סוף, דאס איז איין פרט, א צווייטע פרט וואו וועט דאס זיין דווקא אין תחתונים, וואס צו דערויף האט דער אייבערשטער באשאפן האט ער באשאפן מציאות פון עולמות נפרדים תחתונים. תחתונים מצד גילוי מגילוי אלוקות און אף על פי כן די נבראים וועלן זיין בטל צו דער אייבישטער מבטל זיין זייער רצון דאס איז די ביטול היש צו דעם רצון העליון דורך לימוד התורה וקיום המצוות דורך נשמות ישראל און אזוי וועט מען ממשיך זיין צוביסלעך מעט מעט אגרשנו מפניך און ממשיך זיין גילוי אין סוף ברוך הוא ביז וואנעט אז ס'וועט זיין דער גילוי פון ונגלה כבוד הוויה. איז אור הבלי גבול וואס דאס איז די אור הסובב כל עלמין מצד זיין גדר ווי דער אייבערשטער האט אים איינגעשטעלט אין גדרי סדר השתלשלות, אור הסובב איז דאך אויך איינער פון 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 די אורות און גילויים פון סדר השתלשלות, און דער אייבערשטער איז דאך העכער און מושלל נישט נאר מיט פון ענין הגבול נאר אויך פון ענין הבלי גבול, גבול מיט בלי גבול איז ביי אים בהשוואה אחת. איז אור הסובב מצד עצמו איז זיין ענין איז, זיין ציור איז משלים צו זיין אט דער פרט אינעם רצון העליון אז זאל זיין דער גילוי פון דער אייבערשטער, דירה לו יתברך, גילוי אלוקות. אור אין סוף איז מגלה, אור הבלי גבול איז מגלה דער ענין פון בלי גבול פון אור אין סוף. צמצום הראשון מיט המשכת אור הקו וואס דאס איז אור הממלא כל עלמין, איז מגלה ומשלים די צווייטע פרט אין דעם רצון העליון, אז זאל באשאפן ווערן מציאות פון נבראים. איז במה דברים אמורים אז די צוויי עניינים זענען צוויי עניינים הפכים און מנגדים איינער צום צווייטן, אור הבלי גבול מיט אור הגבול. מציאות העולמות מיט אור הסובב, בשעת ס'רעדט זיך וועגן חיצוניות פון אור הבלי גבול מיט אור הגבול, בשעת ס'רעדט זיך וועגן זייערע ציור בפנימיותם אבער די מטרה אדער דער צוועק וואס דער אייבערשטער האט זיי מאציל געווען איז דאך צוליב דער זעלבע ענין ווי ס'איז אין עצמותו יתברך נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים אין עצמותו יתברך דאס איז דאך איין רצון אז זאל באשאפן ווערן מציאות פון תחתונים און דארטן זאל זיין גילוי אלוקות. איז דורך דערויף וואס אידן זיינען מקיים תורה ומצוות, דורך תורה, מען לערנט תורה און ממשיך רצון העליון וואס תורה איז מבאר וואס איז מצוה איז מקיים אלע מצוות, דורך דערויף ווערט דער יחוד העליון למעלה, הייסט דאס אז מען איז מגלה עצמותו יתברך, וואס דורך עצמותו יתברך ווערט נתגלה אין ביידע עניינים אין אור הבלי גבול און אין אור הגבול, אבער דאס וואס זיי זענען מנגד איינער צום צווייטן איז מער ניט ווי אין זייערע חיצוניות. בפנימיות זענען זיי די זעלבע ענין ממש, דאס הייסט דורך גילוי העצמות ווערט דער ענין פון חיבור ההפכים, קען בדרך ממילא זיין לעתיד לבוא דער גילוי פון אין סוף ברוך הוא דא למטה, און אף על פי כן בלייבן די נבראים במציאותם. ווארום מצד עצמותו יתברך איז דאך נישטא קיין סתירה, די סתירה איז נאר מצד דער ציור ווי ס'איז איינגעשטעלט אין גדרי סדר השתלשלות. איז זאגט דא דער רבי צום סוף פון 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 מצוות ציצית, אז ווען איז דאס געווען דער ערשטע גילוי? דער אלטער רבי זאגט אין תניא אז אז כבר היה לעולמים מעין דער גילוי וואס וועט זיין לעתיד לבוא איז שוין געווען בזמן מתן תורה, בשעת מתן תורה איז געווען דער גילוי, זאגט דער רבי איז אראפגעקומען גילוי הסובב בממלא, נתגלה געווארן א גילוי פון סובב די חיבור פון סובב וממלא אין מציאות העולמות איז נתגלה געווארן אז די גאנצע מציאות פון עולמות איז דאס וואס דער אייבישטער וויל, תורה ומצוות, וירד ה' על הר סיני. ווי דער רבי האט געזאגט, שנתגלה יו"ד הדיברות בעולם הזה כשירד הוי' על הר סיני, היה גילוי הסובב שבפנימיות א"ק באמרו אנכי הוי' אלקיך, וואס דאס איז די חיבור פון סובב וממלא, וואס דאס וועט זיין נאכאמאל און ביתר שאת וביתר עוז לעתיד לבוא, מה שלא יהיה כזה בנ' אלפים יובלות. דאס הייסט דער גילוי, וואס דאס איז דער ענין פון גילוי אין סוף ברוך הוא בחכמה עילאה טאקע אין גאנץ סדר השתלשלות, מוז מוז אור הסובב שטיין אין אן אופן פון פון העלם והסתר, אין חכמה עילאה וואס חכמה עילאה דאס אורייתא מחכמה עילאה נפקא, דאס איז דאך דער ענין פון תורה, איז בשעת דער אייבישטער האט געגעבן די תורה, יעמאלט איז געווען דער חיבור פון סובב וממלא וואס דאס איז געווען ראשית הגילוי, און לעתיד לבוא וועט זיין די אמת'ע חיבור פון סובב וממלא וועט זיין לעתיד לבוא. דא למטה. און דאס איז דער ענין פון מצוות ציצית. מצוות ציצית איז מרמז אויף אט די ביידע ענינים. אור הסובב, אדער דער טלית איז מרמז אויף אור הסובב, און דער ציצית איז אט די המשכה וואס בזמן הזה ווערט דאס לעתיד לבוא וועט דאס אראפקומען אין אן אופן פון גילוי ונגלה כבוד הוי'. בזמן הזה בכדי אז זאל קענען זיין דער גילוי פון סובב אין ממלא, מוז דאס נמשך ווערן בדוגמת ענין השערות, וואס השערה זאגט מען אז דאס איז א המשכה פון מותרי מוחין, ס'ווערט נמשך פון מוחין, איז פאראן א חיות אין די שערה, אף על פי כן די חיות איז אזוי מצומצם אז בשעת מען שניידט אפ א שערה פילט מען נישט, פילט מען נישט אז ס'איז נישטא קיין ווייטאג, פארוואס? ווארום די חיות איז זייער זייער מצומצם. איז יעצט בזמן הזה דורך יעדער מצוה איז מען ממשיך יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה איז יחוד סובב וממלא, נאר יעצט איז די המשכה ווערט עס נמשך, דאס איז תוספות אור פון אור הסובב וואס ווערט נמשך אין ממלא, דאס ווערט נמשך דורך שערות כביכול, וואס דאס איז דער ענין פון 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 ציצית. וועט מען דאס זען יעצט אין די ווערטער פון אריזל. מה שכתוב בכוונת האריזל פרי עץ חיים, שהטלית הוא אור מקיף הגדול לזה שמקיפו מראשו ועד רגלו. מען האט דאך שוין גערעדט פריערט אז דאס מיינט נישט דער מקיף הגדול דער אמת'ע אור הסובב, נאר דאס איז דער אור הסובב וואס ווערט נמשך, דאס איז דער אור המקיף וואס ווערט נמשך פון מוחין דאצילות, פון חכמה און בינה, וואס דאס ווערט נמשך אויף ז"א, ס'איז פאראן אט די המשכה מצומצמת וואס דאס איז אור הפנימי, וואס דאס ווערט נמשך פון נה"י דאימא, פון נה"י ביז ספירת הבינה, וואס אין ספירת הבינה מלובש נה"י דאבא, וואס דאס איז בדוגמת דער שכל מצומצם וואס דער רב זאגט פארן תלמיד, מה שאין כן עצם שכל הרב בלייבט אין אן אופן פון העלם ומקיף אויפן תלמיד, וואס דאס איז דער אור המקיף הגדול לז"א שמקיפו מראשו ועד רגלו, בלשון הקבלה ווערט דאס אנגערופן בשם תפארת דאימא. הגם אז לגבי אימא לגבי בינה איז דאס אן ענין פון אור פנימי, אף על פי כן דאס איז דאס איז דאס אן ענין פון אור הסובב, ווארום אלע מקיפים, דער שרש פון אלע מקיפים השתלשלות הכתרים זה מזה, אלע מקיפים ווערן נמשך איינער פון צווייטן. און לפיכך זאגט דער אריזל נקרא טלית, וואס טלית איז 450, שהוא מספר עשר פעמים מה, שבבחינת עשר ספירות דאצילות, עשר ספירות דז"א. אלע זאגן דאך, צו מען זאגט דאס, צו מען האט עס געזען, אז אין פתח אליהו שטייט דארטן מלגיו איהו שם מה, ס'איז דאך פאראן ידוע, מ'וועט נישט אריינגיין אין ענינים פון שמות יעצט, פאראן בכללות איז פאראן ד' שם ד' מילואים פון שם הווי', שם ע"ב, שם ס"ג, שם א"ב, שם ס"ג, שם מ"ה און שם ב"ן, וואס שם הווי' במילוי יודין, י' י' ו' ד' ק' י' ו' י' ו' ק' י', דאס מאכט בגימטריא, דאס איז שם שם ע"ב בגימטריא חסד, וואס דאס איז דער שם, וואס בכלל דער ענין פון שם איז דער ענין פון המשכה, המשכת אלוקות, איז די המשכה וואס ווערט נמשך דורך ספירת החכמה, איז דאס שם ע"ב, די המשכה וואס ווערט נמשך דורך ספירת הבינה, ווערט דאס נמשך דורך שם ס"ג, וואס דאס איז דאס איז אויך שם הווי' במילוי יודין, אבער אין דער א' אנשטאט דער י' איז פאראן דארטן אן א', אין דער ו' איז פאראן דארטן אן א', דער מילוי פון א' איז דאס איז שם ס"ג. אין ז"א דאצילות איז פאראן שם מ"ה וואס דאס איז שם הווי' במילוי במילוי אלפין וואס שטייט אין פתח אליהו מלגיו איהו שם מ"ה און ס'שטייט דארטן דער י' ק' ו' ק' איז במילוי אלפין. איז דאס איז אין יעדער ספירה פון ז"א איז פאראן שם מ"ה, אין חכמה דז"א, אין בינה דז"א, אין דעת דז"א, און על דרך זה ווייטער אין אלע ספירות דז"א, איז בדרך ממילא קומט דאך אויס אז אין ז"א וואס דאס איז די מידותיו יתברך כביכול, וואס די מידה איז מלשון מידה ובד, דאס איז דער ענין פון לבוש אויף אין סוף ברוך הוא, און דאס איז מלשון מדידה והגבלה, וואס דארטן ווערט נמשך דער אור הפנימי פון בינה דאצילות, און אויף דער אור הפנימי איז מקיף אט דער טלית וואס דאס איז במספר עשר שמות שם מ"ה וואס דאס איז מקיף לז"א מראשו ועד רגליו בהשוואה אחת אויף אלע עשר ספירות דז"א. וואס איז דאס דער ציצית? דער ציצית האט מען געזאגט אז ציצית איז דער ענין פון שערות וואס דאס איז תוספות אורות וואס ווערן נמשך פון אין סוף המאציל פון אמיתית ענין הסובב. באלד זען אז דאס איז פון אריך אנפין. וואס דאס איז פון אריך אנפין, ווי מ'האט גערעדט פריערט אז דאס איז בשעת מתן תורה דאס נמשך געווארן א גילוי, תוספות גילוי פון אריך אנפין פון סובב דאצילות איז נמשך געווארן אין חכמה עילאה דאצילות, און פון חכמה עילאה דאצילות, הגם אז ס'איז פאראן דער אור הפנימי וואס ווערט נמשך דורך נה"י דחכמה און בינה דאצילות אין ז"א, און ס'איז פאראן דער אור המקיף, אבער דער זעלבע שערות כביכול פון ווי דער רבי וועט באלד זאגן, פון קוצא דשערא פון אריך אנפין, דאס מיינט די המשכה וואס ווערט נמשך פון אין סוף הסובב כל עלמין, תוספות אורות, בכדי אויף אויפצוטון דער ענין פון יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ווערט דאס נמשך אין חכמה עילאה, און פון חכמה עילאה אין בינה, און אין בינה, פון בינה אין ז"א, וואס דאס איז ווי ס'איז געווען אויך בשעת מתן תורה, ווי דער רבי רעדט דארטן ווי מ'האט געלערנט לעצטע וואך אז ס'איז געווען דער גילוי, פון פון אור הסובב כל עלמין עיגול הגדול אין חכמה דא"ק, און דערנאך איז געווען אין חכמה דאצילות, ביז וואנעט אז אזוי איז דאס אראפגעקומען דער זעלבע גילוי למטה מטה, ביז וואנעט אז דא אין אין עולם הזה הגשמי איז געווען וירד הוי' על הר סיני, מ'האט דאך געזען גילוי אלוקות. וכל העם רואים את הקולות רואים את הנשמע, ווייל מ'האט געזען וואס מ מ היינט דארף מען רעדן און מבאר זיין אין אן אופן פון שמיעה און הבנה והשגה, האט מען געזען לעיני בשר, דאס געווען דער זעלבע גילוי דא למטה, איז די זעלבע ציצית. איז דאס איז די חוטים וואס דאס ווערט אנגערופן בשם מקיף החוזר, וואס מיינט מקיף החוזר? ס'איז פאראן צוויי סארטן מקיפים, ס'איז פאראן אזא מקיף וואס דאס איז מקיף, מקיף הגדול, וואס דאס איז אזעלכע אורות מקיפים וואס האבן אינגאנצן נישט קיין שייכות צום תחתון, וואס דאס איז די אמת'ע ענין פון סובב כל עלמין, ס'איז פאראן אבער אזעלכע מקיפים. וואס קומען אראפ, אזוי ווי מען זאגט דא, א גילוי וואס ווערט נמשך, יעדע תוספת אורות וואס ווערט איז אראפגעקומען מעין גדרי סדר השתלשלות בשעת מתן תורה, איז געווען א גילוי, א עת רצון מלמעלה איז געווען א גילוי, דאס איז אראפגעקומען בפנימיות, אידן האבן דאך געזען בעיני בשר, דאס איז אראפגעקומען אין זייערע פנימיות, אבער אזוי ווי דער גילוי איז געווען נאר לשעתו, דאס איז העכער פון פון זייערע כלי הבנה והשגה, איז נאך דערויף וואס דאס איז אראפגעקומען אין זייערע פנימיות, ווערט דאס, קומט דאס צוריק ארויס, און דאס ווערט פון דאס ניי אן ענין פון אור מקיף, דאס הייסט אן אור החוזר, אזא אור מקיף החוזר, נישט אור חוזר, מקיף החוזר, מקיף החוזר איז דאס א המשכה פון מקיפים, תוספת אורות, וואס איז נמשך געווארן בפנימיות, אבער אף על פי כן בלייבט דאס נישט בפנימיות, און דאס קערט זיך קערט זיך אום צוריק אויף צו ווערן אן ענין פון אור מקיף, פון בשעת מתן תורה, אבער אפילו. וויאזוי ארבעט דאס? אז ס'ווערט א פנימי נאכדעם ווערט צוריק א מקיף. למשל אז א רב, א רב א משל פון א רב און תלמיד, בשעת דער רב איז מבאר די ענין פון א דבר שכל צום תלמיד, וואס דאס איז נאר מער ניט ווי נהי פון זיין שכל, אמאל זאגט ער עפעס א ענין א חידוש וואס איז ביי אים אראפגעקומען, א ענין א חידוש וואס ער טראכט אז דער מקבל איז שוין א כלי צו דעם, ער זאגט די ווערטער, און בשעת מעשה קען זיין אז דער תלמיד ווען ער האט געהערט די ווערטער, און ס'איז אראפגעקומען אין זיין מח, און ס'קען זיין ער האט עפעס געכאפט עפעס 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 עטליכע ווערטער עטליכע עניינים, אבער אזוי ווי דאס איז העכער פון זיין כלים, איז נאכן שיעור בשעת ער טראכט וואס וואס האט מען דא געזאגט זעט ער אז ער האט גארנישט פארשטאנען. דאס הייסט ס'איז קיינמאל נישט געווען א פנימי, ס'איז געווען א מקיף. ס'איז אראפגעקומען, יעס, ס'איז אור המקיף, אבער ס'איז אור המקיף וואס איז נישט געווען אלעמאל מקיף, ס'האט פרובירט כביכול, ס'איז אראפגעקומען אין זיין פנימיות, אבער אזוי ווי נישט אין כלי, איז דאס ארויסגעקומען פון זיין פון זיין כלי המח און ס'איז געבליבן אן אופן פון אור מקיף. און בדוגמת זה איז דאס איז געווען בשעת מתן תורה. בשעת מתן תורה וכל העם רואים את הקולות און אידן און אידן האבן געשטאנען אין אן אופן פון ביטול, די גרעסטע ביטול וואס ס'קען גאר זיין, אפילו פארדעם וואס איז געווען בשעת קריעת ים סוף האט מען דא גערעדט וואס ראה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הכהן, און זיי האבן געזען, וואס מיינט געזען? האט געזען מיט זייערע פליישיגע אויגן, ס'איז אראפגעקומען בפנימיות, אבער שפעטער נאכדעם וואס דער גילוי איז איז אוועקגעגאנגען, אז מען פרעגט ביי די שפחה וואס האסטו געזען? זי קען דאס נישט מסביר זיין, ס'איז געבליבן אן אופן פון אור מקיף, דאס איז נישט אן ענין וואס אין דער אמת'ן איז דאס אן ענין פון אור מקיף, לאחר מתן תורה, במשוך היובל המה יעלו בהר, וואס איז דא געבליבן? גארנישט געבליבן, בזמן אז מען ווייסט וואס איז געווען פערציג טעג שפעטער, וואס האט מען געטון? ווארום דער גילוי, הגם עס איז געווען דער גרעסטער גילוי אלוקות וואס קען זיין ביז היינט, עד היום הזה, ביז לעתיד לבוא, איז דאס דאס האט נישט געמאכט קיין רושם, הגם עס איז יא אראפגעקומען אין זייערע כלים. איז דאס זאגט דא דער רבי, די ציצית איז דאס אזעלעכע אורות וואס דאס איז די תוספת אורות פון אור אין סוף המאציל וואס ווערט נמשך בשעת מתן תורה און מען איז ממשיך יעצט דורך מעשה המצוות, אבער דאס און דאס ווערט נמשך יע כביכול אין אן אופן פון תוספת אורות אין פנימיות פון המוחין פון אהבה, אין פנימיות המוחין פון ז"א, אזוי אבער ווי די מציאות פון נבראים ווי זיי זענען היינט פאר לעתיד לבוא זענען נאך נישט קיין כלים צו דער גילוי, איז גייט דער גילוי גלייך ארויס און ס'בלייבט ווייטער אין אן אופן פון אור מקיף. דאס מיינט די מקיף החוזר. אין מקיף החוזר רצונו לומר פון מוחי דאהבה, וואס דאס איז נהי דאהבה, המתלבשים בז"א להיות לו מוחין בבחינת אור פנימי בג' ראשונות שבו, וואס דאס איז די סדר הרגיל פון המשכת האורות פון דעם תחתון צו דער עליון, פון חב"ד דאצילות ווערט דאס נמשך אין ז"א דאצילות, פון נה"י דאצילות, פון נה"י דז"א דאצילות ווערט דאס נמשך אין מוחין דנוקבא דאצילות, וואס דאס איז בחינת הדיבור העליון ווי מ'האט גערעדט לעצטע וואך. פון וואנעט ווערן זיי נמשך? ואחר כך על ידי הכאת קוצא דשערא דאריך אנפין, וואס דאס אט די שערות, וואס די קוצא דשערא דאריך אנפין, וואס דאס איז כביכול אט די המשכות, חס ושלום ס'איז נישטא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, דאס רעדט זיך וועגן א משל אויף יענע המשכה וואס איז העכער פון השתלשלות, וואס ווערט נמשך אין גדר סדר השתלשלות דורך תורה ומצוות, אבער היינט הגם מען זאגט לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה ליחדא שם יוד קי ואו קיי און מען איז ממשיך אט די המשכה, וואס מען איז דאס ממשיך בפנימיות, אבער דאס בלייבט נישט בפנימיות, מען ווייסט נישט און מען דערהערט נישט דער גילוי. איז קוצא דשערא התלוי אין אדרשא דז"א, דאס הייסט אז דאס ווערט נמשך יענער גילוי נישט נאר אין מוחין דאהבה, וואס אהבה זענען יונק ווי ס'איז ידוע פון מזלא דאריך אנפין פון מזלות נוצר חסד ונקה, נאר התלוי אין אדרשא דז"א בעורפו נגד המצח שלו, וואס מיינט דאס? מיינט דאס צו זאגן אז דאס איז ווערט דאס ווערט ניט נמשך אין אן אופן פון פנימי, נאר מער ניט ווי אין בחינת אחוריים, מ'האט גערעדט אין דעם משל אז דער רב זאגט אזא חידוש וואס דער תלמיד איז נאך נישט קיין כלי דערצו, ער האט געהערט די ווערטער אבער ער איז נאך נישט קיין כלי צו דעם, דאס מיינט מער נישט ווי די עורפו נגד המצח שלו, אזוי ווי די שפחה וואס האט געזען על הים, אזוי ווי אידן וואס האבן געזען בשעת קריעת ים סוף, בשעת מתן תורה. איז יענע. אור מיינט מקיף? וואס? דאס איז דער אור מקיף, דאס איז אור מקיף, דאס איז דער אור מקיף, דאס איז תוספת אורות פון אור מקיף, שהוא מכה במוחין דז"א ומוציא הארתם לחוץ, וואס ער טוט יא אבער אז די די אורות וואס זענען יא נמשך צו ז"א גייען צוריק ארויס, פארוואס דארף דאס אבער זיין אז סוף כל סוף בשעת ז"א כביכול דער תלמיד קומט דערנאך צו די השגה פון די נהי פון זיין משפיע, און ער פארשטייט די דבר שכל ווי ס'דארף צו זיין, קען ער בשעת ער איז משפיע דערנאך צו זיין תלמיד, האט ער דעם כח פון יענע שערות פון אטא דער אור וואס איז נמשך געווארן צו אים, ממשיך זיין אטא די אמונה, אטא די המשכה וואס איז למעלה מהשתלשלות אויך אין זיינע תלמידים, מען זעט בפועל ממש אז ברוך השם שוין טויזענטע יארן פון מתן תורה, און ס'גייען דורות נאך דורות נאכאנאנד איז אחוץ לימוד התורה, וואס וואס מען לערנט פון פון דור צו דור און מען לערנט תורה אין אן אופן פון הבנה והשגה, ווערט נמשך די אמונה פון יעדער פון פון דור צו דור, וואס דאס איז פון אטא די אטא די קוצא דשערי וואס זענען נמשך אויף ז"א, אבער זיי בלייבן נישט דארטן אין אן אופן פון פנימי, זיי זענען מער ניט ווי א אור מקיף, אבער מצד דערויף האט ז"א אויך דעם כח אויף ממשיך זיין יענע שערות. יענע המשכה פון אורות המקיפין תוס' אורות אויך אין נוקבא דז"א, און פון נוקבא דז"א ווערט דאס נמשך, פון נוקבא דז"א איז ספירת המלכות די מקור פון עולמות בי"ע, ביז וואנעט אז דאס ווערט נמשך למטה. דאס הייסט, דאס הייסט אז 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 ס'איז טאקע מקיף, אבער ס'איז אזויפיל, ס'איז אזויפיל אז ס'קומט אמאל א שלב ווען דער מקיף ווערט א פנימי און ממילא קען עס ממשיך זיין ווייטער, ס'איז אזוי ווי ווען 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 דער תלמיד הערט הערט די אותיות וואס ער ווייסט נישט וואס ער רעדט בכלל, אבער ווען ער ווערט עלטער, פערציג יאר פערציג יאר שפעטער אדרבה כאפט ער די אותיות און ממילא קען ער עס דורך אריין גיין, דאס הייסט דער מקיף ווערט א פנימי בעצם. מקיף ווערט, דאס איז א מקיף, דעריבער זאגט מען אז דאס איז נישט א מקיף, אמת'ע מקיף, דאס איז מקיף וואס איז שוין געווארן פנימי, נאר וואס דען ער איז נאך נישט געווען קיין כלי דערצו, סוף כל סוף ס'וועט קומען א צייט אז ער וועט קענען יא צוקומען צו דעם, אדער אחר ארבעים שנין קאים איניש אדעתיה דרביה, און בשעת ס'ווערט ביי אים אין אן אופן אין אן אופן פון אור פנימי קען ער משפיע יענע אור מקיף אויך צו זיינע תלמידים. יא אבער ווען ער איז עס משפיע איז עס שוין ביי אים א אור פנימי. ביי אים ווערט דאס שוין אן אור פנימי, יא דאס איז אור החסדים, דאס דאס רעדט ער ווייטער, איז דאס איז די דערוויילע ווערט בלייבט דאס ביי אים אין אן אופן פון מוציא הארתם לחוץ ונקרא מקיף החוזר, וואס דאס איז בבחינת שערות. ביי אים ווייטער ווערט דאס פון יענע המשכה, פון יענער, פון יענער גילוי וואס איז ביי אים אראפגעקומען פריערט אין אן אופן פון אור מקיף, און ס'איז ס'איז אראפגעקומען אין אופן פון אור פנימי און ס'איז געבליבען ווייטער מקיף, יעצט בשעת ער איז צוגעקומען צו השגת השכל, די אמת'ע אור השכל, האט ער דעם כח אז עס זאל ווערן זיינע שערות, וואס די שערות נמשכים עד רישא דנוקבא, רישא דנוקבא וואס דאס איז מוחין פון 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 מלכות דאצילות, מען האט גערעדט לעצטע וואך אז מלכות דאצילות איז דאך בבחינת הדיבור וואס דאס איז די שרש ומקור פאר אלע עולמות בי"ע וואס דאס איז שוין וואס דאס איז שוין אויך מצומצם מאוד, אבער דארטן אויך איז פאראן דער ענין איז פאראן דער שכל שבדיבור, אויך די דיבור, בשעת א מענטש רעדט דארף ער דאך רעדן על פי שכל, אויב ער רעדט נישט על פי שכל איז דאך נישטא קיין איז דאך נישט קיין דיבור דאס איז דברי שטות. איז דאך לכאורה אין ערוך דער שכל שבדיבור צו דער שכל אמיתי, צו די אמת'ע שכל, שכל פון תורה. אף על פי כן ווערט נמשך, וואס דאס איז דער שכל, וואס דאס איז דער דער כביכול דער שכל פון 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 בריאת העולם, דער שכל וואס איז פאראן אין יעדן בריאה, ווי אזוי צו זיין אין דער מציאות פון יעדער נבראים, פון יעדער נברא, און דער ציור און און זיינע זיינע פליכט און זיין ענין און זיינע מהות, איז דאס איז מלכות און דאס איז די שכל פון מלכות, דאס איז די שכל מצומצם וואס ווערט נמשך כביכול פון נה"י דז"א אין מלכות דאצילות. אף על פי כן אויך אין מלכות דאצילות בכדי אז אין עולמות בי"ע זאל מען קענען ממשיך זיין אט דער ענין פון דירה לו יתברך בתחתונים דער ביטול פון יענע נבראים מצומצמים, מוז מען ממשיך זיין אויך אין מלכות יענער גילוי וואס איז נמשך געווארן בשעת מתן תורה דורך שערות דאריך אנפין וואס איז נמשך געווארן אין אהבה און נמשך געווארן דערנאך אין ז"א, איז ז"א אויך ממשיך אט די שערות דערנאך אין נוקבא. וואס נוקבא בכלל, נוקבא וואס דאס איז די מקבל פון ז"א, התחלתה מחזה דז"א. וואו הייבט זיך אן די השפעה פון ז"א צו מלכות? מער נישט די חזה איז דאס איז ספירת התפארת חסד דרועא ימינא גבורה דרועא שמאלא, און תפארת איז דאס איז גופא כביכול, וואס דאס איז נאך אלץ ווי מען זאגט דאס איז אזוי ווי שכל הרב, און מער ניט ווי נה"י, דאס איז שוין ווידער דער שכל מצומצם ווי דער רב איז משפיע צום מקבל, איז התחלתה פון נוקבא תפארת דז"א ווערט כתר צו מלכות, און נה"י דז"א זענען אור ווערן אור מוחין פון חב"ד דנוקבא, איז התחלתה מן החזה דז"א ולמטה. וואס דאס איז דער אור מצומצם וואס ווערט נמשך אין מלכות, אף על פי כן ושם הם ניכרים הציצית. דארטן הייבט זיך אנעט, ווארום כל זמן אז ז"א, וואס דאס איז דער דער רב, מיר טראכטן און מיר טראכטן מיר מאכן א ציור, כביכול דערנאך דארף מען מפשיט זיין, פאראן דא א רב און א תלמיד און דער תלמיד האט אויך א תלמיד. ער איז א מקבל פון איין רב און דערנאך דערנאך גייט ער, דערנאך וואס ער האט פארשטאנען די דבר שכל, גייט ער און זאגט א שיעור צו זיינע תלמידים. איז די סדר איז אז אז דער ערשטער רב איז מבאר צו זיין תלמיד מער ניט ווי נהי פונעם שכל, פון זיין שכל, פון שכל הרב, מער ניט ווי די שכל חיצוני אט אזא שכל וואס איז לפי ערך, דאס איז צוגעפאסט לחוש המקבל. איז כל זמן אז די נהי די ווערטער וואס ער הערט פונעם רב מיט די שכל מצומצם ער איז נאך ער איז נאך פארנומען מיט הבנת השכל ער וויל פארשטיין דער שכל וואס דאס איז אין זיינע חבד ביז זיינע תפארת וואס דאס איז די אמת'ע מציאות זיינע קען ער נאך קען ער נאך נישט ווערן קיין משפיע. ווארום נאך איידי דטריד למיבלע לא פליט ווי ס'ברענגט זיך אמאל אלעמאל די לשון אין חסידות ער איז נאך ער דארף נאך כאפן די דבר שכל פונעם רב, בשעת אז ס'איז געווארן שוין זיינער א שכל, ביז זיין תפארת כביכול אין זיינע שכל און זיינע מידות האט גוט פארשטאנען די גאנצע שכל, קען ער דערנאך נעמען די דבר שכל, מצמצם זיין דער דבר שכל און גיין צו אנדערע תלמידים, קלענערע נאך קלענערע תלמידים פון אים, און משפיע צו זיי פון זיינע נהי. איז דאס זאגט ער דא דער רבי. ושם הם נקראים הציצית, בשעת ס'הייבט זיך אנעט, בשעת אין ז"א איז שוין געווארן דער שכל אין אן אופן פון זיין חבד, אין אן אופן פון אור פנימי, און אין אן אופן פון ביז תפארת זיינע, ער פארשטייט שוין די דבר שכל, איז יעמאלט קען ער משפיע זיין די דבר שכל וואס ער האט אין אן אופן פון אור מצומצם אין מלכות דז"א, און דארטן, אזוי ווי דארטן איז שוין פאראן השפעת השכל צו די זיינע מקבלים כביכול, צו שורש ומקור העולמות, דארטן דארף ער צוקומען, דארטן ווערט נמשך נאכאמאל יענע ציצית וואס דאס איז דער אור מקיף, די מקיפים העליונים, די תוס' אורות וואס איז נמשך געווארן פון אריך אנפין און פון פון נוה דאצילות אין ז"א און אין ז"א אין מלכות, מה שאין כן העכער איז דאך נאך נאך אלץ פארנומען מיט השגת שכל הרב כביכול, מה שאין כן למעלה הם נבלעים במקיף הגדול שהוא הטלית, למעלה העכער פון נהי דז"א בשעת ס'רעדט זיך וועגן חבד דז"א, ביז תפארת חסד גבורה תפארת דז"א וואס דאס איז בשעת ער איז פארנומען כביכול אויף משיג זיין די דבר שכל איז נאך איז ער פארנומען ער איז מדבק זיין זיך מיט שכל הרב אין זיין נהי און ער וויל פארשטיין אויך אויף וויפיל ס'איז שייך אינעם מקיפים פונעם רב און ער איז כביכול ארומגערינגלט מיט די מקיפים פונעם רב פון די שכל הרב פון די ווערטער פונעם רב און ער איז נאך נישט קיין משפיע ער האט נאך נישט די חסדים ער האט נאך נישט די חסדים דאס איז ביי אים די חסדים, ס'ווערט אנגערופן בשם חסדים המכוסים, ביז תפארת דז"א זענען די חסדים וואס דאס איז די אורות וואס ווערן נמשך פון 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 אימא עילאה פון בינה, שטייען נאך אין אן אופן פון חסדים מכוסים, ווארום מ'איז נאך פארנומען כביכול אין משיג זיין דער דבר שכל. ומן החזה ולמטה, בשעת ער ווערט שוין א משפיע, בשעת עס איז שוין געווארן ביי אים אן אור פנימי, און ער איז משפיע, כי שם הוא גם כן הם ניכרים, ווערט ניכר נישט נאר זיינע נהי דשכל מצומצם, נאר אויכעט אט די תוס' אורות וואס ווערט נמשך דורך דורך אט די שערות, כי שם הוא גם כן מקום גילוי החסדים. און מ'האט גערעדט פריערט אז ביז, ערשט גערעדט אז ביז די תפארת דז"א זענען די חסדים חסדים המכוסים אין יסוד אימא, וואס דאס איז דער שכל, דער שכל המשפיע איז נאך אלץ מכוסה אין זיינע ווערטער און דער תלמיד, ז"א דא איז דער תלמיד, ער איז נאך אלץ פארנומען אין השגת אור השכל, ובדרך ממילא האט ער נאך נישט קיין חסדים מגולים אויף גיין און ווערן א משפיע. בשעת ער האט שוין פארשטאנען די גאנצע דבר שכל, ווערט ביי אים דער גילוי החסדים אין נהי זיינער, און ועל ידיהם, דורך אט דער גילוי צו מלכות נעשו לבנים, וואס העכער פון העכער פון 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 תפארת דז"א, אט די חסדים זענען בחינת שחור, וואס איז דער ענין פון שחרות? שחרות איז אן ענין פון פון העלם, לבן איז אן ענין פון גילוי. וואו הייבט זיך אן דער גילוי? פון זיינע נהי ולמטה, העכער פון דעם איז דאס אין אן אופן פון שחרות ישת חשך סתרו העכער פון גילוי, ומאירים אל הנוקבא דז"א, ולכן נקראים תשמישי מצוה, פארוואס ווערן זיי אנגערופן תשמישי מצוה? ווייל מיר ווייס, מיר אלע ווייסן אז אז אלע מצוות איז שרש פון די מצוות, תורה איז אין ז"א, און מצוות, מצוות המלך, איז דאס איז אין מלכות דאצילות, און דעריבער ווערט עס אנגערופן בשם תשמישי מצוה, על כל פנים וואס דער רבי זאגט דא, וואס די ביאור פון אריז"ל שטימט מיט די ביאור על פי חסידות, אז דאס רעדט זיך וועגן ס'פאראן די אורות מקיפים ממש, און ס'פאראן דערנאך די תוס' אורות וואס דאס ווערט אויפגעטון, ווי דער רבי האט מבאר געווען פארוואס ציצית איז דאס איז דער גאנצע דאס איז דער גאנצע ענין פון וואס איז כולל כללות כללות המצוות. ווארום דאס איז דער גאנצע ענין פון דירה לו יתברך בתחתונים וואס מען טוט אויף דורך יעדער מצוה דער ענין פון יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, תוס' אורות פון אין סוף הסובב כל עלמין ממלא כל עלמין דורך יעדער מצוה, וואס דורך ציצית ברענגט ארויס די גאנצע ענין אין דעם טלית וואס דאס איז אור מקיף, און די ציצית וואס דאס איז קוצא דשערי פון אריך אנפין, וואס זענען נמשך אין עבודה עילאה דעילאין דאצילות און דערנאך אין ז"א דאצילות, ובשעת ז"א ווערט שוין א משפיע און ער איז משפיע צו מלכות דער אור מצומצם וואס איז שייך לפי צורך לצורך קיום העולמות, ווערט אויך נמשך יענער תוספת אורות, און אזוי צוביסלעך דורך יעדער קיום המצוה בכל יום ויום איז מען ממשיך נאך גילוי אין סוף נאך גילוי אין סוף ביז וואנעט אז סוף כל סוף עט מען צוקומען צו דער צו דער יעוד פון ונגלה כבוד הוי' וראו כל בשר יחדיו כי פי הוי' דיבר עט מען גיין שנעל וואס דער רבי רעדט דא צום סוף פון סוף פון דעם מאמר איז דאס איז דער ענין האט דער רבי מבאר געווען דער ענין פון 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 אורות מקיפים און אורות פנימיים. אויב אזוי און דער אורות פנימיים וואס דאס איז די שערות איז דאס איז דער ענין פון איז דאס איז דער ענין פון לבן וואס איז דער ענין פון תכלת ולבן שבציצית וואס איז דא פאראן די תכלת והנה בחינת הלבן האט מען גערעדט אז דאס איז מורה על המשכת השערות ממקום גבוה מאין נעלה וואס דאס איז בחינת חכמה עילאה און נישט נאר חכמה עילאה וואס דאס ווערט נמשך צו ז"א פון חכמה עילאה און נישט נאר פון חכמה עילאה נאר דער שרש פון יענע שערות פון תוספת אורות נמשך מחכמה שלמעלה מאצילות חכמה סתימאה דאריך אנפין. און דאס ווערט נמשך פון חכמה דא"ק ביז וואס דאס איז ראשית ההשתלשלות, ששם נאמר ושער ראשו כעמר נקה, וואס דאס איז אזוי ווי דאס איז דער ענין פון פון ווייסקייט ווי מען האט גערעדט דער ענין פון חסדים שהם בחינת רחמים פשוטים שאינם באים מסיבת אור חוזר של הבירורים דב"ן המתבררים, אלא מריבוי תוקף אור החסדים מתפשטים מתפשטים מהם מותרי השפע לחוץ. ס'איז פאראן צוויי סארטן, מ'האט אמאל מ'האט אמאל גערעדט בקצרה, ס'איז פאראן צוויי סארטן שערות ביי א מענטשן, ס'איז פאראן שערות הראש און שערות הזקן. וואס שערות הזקן איז בדרך כלל איז מילוי זקן, ווי ס'שטייט אין שולחן ערוך אין הלכה, אז דאס איז בגיל עשרים, איז צוואנציג יאר אלט, איז ווערט דער מילוי הזקן, פארוואס בשעת ס'ווערט מוחין דגדלות ווערט די מילוי הזקן, ווארום דער זקן, די שערות הזקן ווערן נמשך פון מותרי מוחין, פון פון מותרי מוחין, איז בשעת ס'ווערט שלימות השכל, וויפיל ס'איז פאראן שטארקער דער ביי אים דער שכל, ווערט ביי אים מערער דער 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 גידול השערות פון דעם זקן. מה שאין כן שערות הראש, גלייך ווען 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 א בעיבי איז ווערט געבוירן איז גלייך האט ער שערות, ממש גלייך צו אביסל שפעטער אבער שערות האט ער שערות. וואס די משל למעלה דאס א משל למעלה אז ס'פאראן צוויי המשכות מלמעלה, ס'פאראן די שערות הזקן דקנה עילאה וואס דאס י"ג מידות הרחמים וואס דאס איז המשכה שלמעלה מהשתלשלות וואס דאס איז תוספת אורות, אבער די המשכה ווערט נמשך דווקא דורך גילוי דורך ריבוי אור השכל כביכול שלמעלה, ווי אזוי ווערט ריבוי אור השכל שלמעלה? פונקט אזוי ווי למטה דורך דערויף וואס א מענטש עסט, און בריבוי המאכלים ווערט געזינטער, אז א מענטש עסט נישט, האי דלא אמרינן לך באורתא דלא אחילנא בישרא דטורא, ער האט נישט געגעסן קיין פלייש האט ער נישט געקענט ענטפערן די דבר שכל, בשעת מען עסט ווערט חיזוק כח המוח און ער קען און מען קען לערנען. ברוחניות מיינט דאס דער ענין פון עבודת הבירורים, דורך דערויף וואס אידן עסן לשם שמים און ווערן אלע מאכלים ווערן נתעלה מ'איז מעלה אלע ניצוצי קדושה וואס איז פאראן אין די מאכלים און ס'ווערט נתעלה כעולה וכקרבן למעלה און ס'ווערט כביכול שטייט עס לחמי לישי בדוגמת ענין הלחם בדוגמת ענין האכילה פונקט אזוי ווי אכילה איז מחזק כח המוח איז מעשה בי אלע בירורים און אלע מעשה המצוות פון אידן זענען די אתערותא דלתתא וואס ווערן מעלה כביכול אלע ניצוצות קדושה למעלה ווערט דער חיזוק כביכול שלמעלה דער דער חכמה סתימאה שלמעלה כביכול ווערט נמשך תוספות אור און ס'ווערט נמשך המשכה אט דער חיבור פון סובב מיט ממלא תוספות אור למעלה מהשתלשלות, דאס איז אזא המשכה וואס ווערט נמשך דורך אור חוזר, דורך עליה אור וואס ווערט נמשך וואס קומט ארויף מלמטה למעלה דורך אונזערע עבודה באתערותא דלתתא אתערותא דלעילא. ס'איז פאראן אבער המשכה פון שערות הראש כביכול שלמעלה, וואס דאס איז רחמים פשוטים, וואס דאס איז אתערותא דלעילא. ממקום שאין אתערותא דלתתא מגעת שם, אזוי ווי ס'איז געווען בשעת מתן תורה, ס'איז נאך נישט געווען בשעת יציאת מצרים מתן תורה, נאך נישט געווען קיין אתערותא דלתתא, דער אייבערשטער איז איז וירד ה' על הר סיני, און ביי יציאת מצרים איז נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו אידן האבן נישט געמאכט קיין אתערותא דלתתא, אידן זענען דאך געווען משוקעים מ"ט שערי וכו', ס'איז נישט געווען שייך דער ענין פון העלאת מ"ן מלמטה, ס'איז געווען מער ניט ווי בחסדו יתברך. איז דער לבן שבציצית, דער חוט הלבן שבציצית, באווייזט דאס אויף דער ענין פון המשכה פון רחמים פשוטים וואס דאס זענען ווייס אינגאנצן וואס האבן נישט צו טון מיט עבודת האדם. פונקט ווי מען האט גערעדט די לעצטע וואך און גערעדט פריער אז די ערשטע מאל וואס איז געווען דער חיבור פון סובב מיט ממלא געווען ביי מתן תורה וואס דאס איז געווען בחסדו יתברך אן הכנה מלמטה אן אתערותא דלתתא וירד ה' על הר סיני. איז דאס איז דער ענין פון לבן, וואס דאס איז דאס זאגט דא דער רבי, שהם בחינת רחמים פשוטים שאינן באים מסיבת אור חוזר של הבירורים, ס'טאקע קומט פון שערות אבער ניט אט די שערות אט די המשכות פון תוס' אור וואס קומען און ווערן נמשך דורך בירורים דב"ן המתבררים דורך אונזערע עבודה מלמטה וואס דורך דערויף ווערט כביכול שאמרתי ונעשה רצוני ווערט א נחת רוח מלמעלה און ס'ווערט תוס' אורות, ניין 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 דאס רעדט זיך וועגן אלא מריבוי תוקף אור החסדים מצד עצמו אתערותא דלעילא מצד עצמו מתפשטים מהם מוסרי השפע לחוץ, וואס דאס איז דער ענין פון המשכת השערות, וכמו כן בענין הציצית, מבואר למעלה, ווי מ'האט גערעדט אין דברי אריזל שענינן לבן הוא, אז דאס איז דאס רעדט זיך וועגן חסדים שמתלבנים מחמת אור החסדים המתגלים מחזה דז"א ששורשם משם, ווארום העכער איז דאס דער ענין פון ישת חשך סתרו לז"א לגבי מלכות, מ'האט גערעדט פריער איז דאס העכער פון נה"י דז"א, איז דאס איז נאך אלץ חושך און העלם והסתר, און דא איז דאס דער ענין פון חסדים הגלויים וואס שורשם איז חסדים פון דער אייבישטער פון אור אין סוף הסובב כל עלמין וואס זיך אליין באוויזען נתגלה געווארן אויף הר סיני, און דעריבער שרייבט דער אלטער רבי אין ליקוטי תורה אז מצות ציצית, אזוי ווי מצות ציצית איז אנדערש פון אלע מצוות, אלע מצוות ווערן אויפגעטאן דורך אתערותא דלתתא איז מען ממשיך אתערותא דלעילא, מצות ציצית באווייזט אויף דער ענין פון אתערותא דלעילא מצד עצמו, און דעריבער ציצית טוט מען אן עס פארן דאווענען, פאר תחילת עבודת היום. אויך מצות תפילין, און שפעטער אין מצות תפילין, תפילין מיט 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 ציצית האבן א ענליכקייט איינער צום צווייטן אין אט דער ענין אז דאס איז אתערותא דלעילא אן אתערותא דלתתא. איז דאס איז דער ענין פון ציצית, דער לבן פון דעם ציצית. אבער דער ענין התכלת וואס איז געווען אין ציצית, באווייזט עס אויף דער ענין פון בחינת גבורות. דאס איז שוין גבורות. אבער וואס איז דער גבורות? כי הנה נודע, וואס דאס איז תכלת, באווייזט אויף דער ענין פון אש, פון פייער, שאשה חיוורה ואשה תכלה, אז מען פארקוקט אן אויף פייער, איז פאראן דארטן, איז פאראן פיר גוונים פון פייער, אבער בדרך כלל אז מען וועט עס מחלק זיין אויף צוויי, איז פאראן צוויי, דאס איז אשה תכלה וואס דאס איז די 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 שווארצע פייער, אדער די רויטע פייער וואס איז ממש לעבן פתילה, און ס'איז פאראן די ווייסע פייער וואס דאס איז העכער. תכלה איז בלוי, ניין? בלוי, יא. דאס איז בלוי אדער רויט, ס'איז פאראן בדרך כלל פאראן פיר גוונים, אבער בדרך פרט, בדרך בדרך פרט איז פיר גוונים, בדרך כלל דאס איז צוויי גוונים, די בלויע פייער, די בלויע אדער צו ס'איז די שווארצע, בשעת מ'מאכט א פייער. זעט מען אז ס'איז פאראן דארט די פיר גוונים, וואס בדרך כלל דאס איז צוויי, פירוש אשה חיוורה, די ווייסע פייער וואס דאס איז העכער, דאס איז עצמיות גוון האש, וואס איז מצד עצמו, אשה תכלה, די בלויע פייער, הוא הסמוך לפתילה, שמשתנות גוון האש, פארוואס משתנות גוון האש? ווארום ער פארברענט עפעס, ער איז משתנה מחמת דבר אחר הנכלל בו, ער פארברענט די פתילה, ער פארברענט די בוימל וואס איז פאראן אין דעם נר. איז על דרך זה, אבער דאס איז דער ענין פון תכלת, תכלת איז דאס איז דער ענין פון גבורות וואס זענען דער אזוי ווי עס שטייט אין זוהר אז דאכיל ושתי, ער עסט אויף כביכול און ער איז מכלה די מציאות פון נבראים וואס דאס איז ביטול היש להאין. כמו כן יובן בענין ביטול הנמצאים להוויה יתברך, איז פאראן עצמיות הביטול דשם מה, וואס דאס מ'האט גערעדט שם מה דאס איז דער אור ווי ס'איז אין אצילות, כמו שהוא אין אצילות דאס איז הוא אחד הוא גם אחד אין עוד מלבדו, וואס דאס איז דער וואס דאס איז ביטול במציאות ממש און נישטא קיין ביטול פון מציאות פון נבראים ווי אלץ איז בטל ממש, וזהו בעולם האחדות אין עולם האצילות דאיהו חיי חד, בשעת אבער אז ס'ווערט נמשך דער אור בבי"ע אין בריאה יצירה עשייה, וואס דארטן איז פאראן מציאות פון נבראים נפרדים, וכשהם מתבטלים אחר כך ביטול היש, זהו סוד התכלת. איז דאס איז די ווייסע פון די ציצית באווייזט דאס אן המשכה מלמעלה למטה, ווי דער אייבישטער וירד השם על הר סיני, די המשכה תוס' אורות וואס גיט דעם כח, וואס גיט דאס דעם כח אויף וואס? אויף די עבודה אונזערע עבודה פון תכלת, אויף זיך מבטל זיין מלמטה למעלה, און אזוי ווי די נבראים ווערן נכלל, וואס דאס איז וכלה שארו לבבי ווערן נכלל און זיי ווילן און זיי שטרעבן זיך אויף צו נכלל ווערן אין דעם אייבערשטן אין דער רבונו של עולם, איז ווערט דאס אנגערופן בשם אשה תכלה, די בלויע פייער, צו די שווארצע פייער, אדער די רויטע פייער, וואס איז משנה, ווארום די פייער איז משנה די מהות פון יש צום אין, וואס דאס גייט אויף די המשכה דער אור חוזר מלמטה למעלה. וזהו שאמרו, זאגט דער רבי דרך אגב, זהו שאמרו המרגלים, ארץ אוכלת יושביה, וואס איז ארץ אוכלת יושביה? ארץ גייט אויס אויף ספירת המלכות, ארץ היא המלכות מקור דבי"ע שהנבראים נכללים ומתבטלים בה, זיי האבן געזאגט בעסער בלייבן דא אין מדבר, און זענען און דא אין מדבר האבן זיי געזען גילוי אלוקות, איז געווען משה רבינו איז געווען אזוי ווי אין עולם האצילות, וואס דארף מען אריינגיין אין ארץ ישראל, אין ארץ ישראל דארף מען דאס איז פאראן דער ענין פון ביטול היש, ארץ אוכלת יושביה ביז ביטול במציאות ממש. אבל באמת מרגלא שקרי הוה ווי די גמרא זאגט אין סוטה, כי ביטול זה דאס איז הוא אמת. שהנבראים נכללים ומתבטלים בה אין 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 למעליותא אדער די. לא, ניין, זיי האבן געזאגט לגריעותא. אז וואס אז אין ארץ אז אין ארץ ישראל איז פאראן פשוט ביטול במציאות, מען ווערט אויס מען גייט אויס און א רצוא ואין שוב. נו וואס איז די חסרון? וואס איז די חסרון? ס'דארף דאך זיין לא לתוהו בראה אלא שהביא תוצאה. זיי האבן געזאגט וואס מען דארף בלייבן דא און לעבן דא אין מדבר, וואס דארף מען אריינגיין אין ארץ ישראל און זיין און ווערן אויס נבראים, ארץ אוכלת יושביה. אזוי פארטייטשט דא דער רבי. אבער ער מיינט נישט נבראים נתבטל נכללים ונתבטלים בה מיינט אין בי"ע אין גשמיות. אין גשמיות, אין גשמיות. ס'הייסט נישט למעליותא. נישט למעליותא. יא אבער נישט אז מ'גייט אויס א כלות הנפש הרצוא ואין שוב. אז מ'ווערט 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 בטל אין גשמיות'דיגע וועלט. אין גשמיות, אין גשמיות. אה, ס'איז א אנדערע פשט. יא, יא, יא. זאגט דער רבי אבער, אבל באמת מרגלי שקרי הוו, זענען געווען שקרנים. כי ביטול זה הוא אמיתית חיות הנבראים ולא כליון חס ושלום. דווקא דער ביטול, אזוי ווי מען ווייסט דאך אז דער אייבערשטער, מען האט געזאגט נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים, דער גאנצע מטרה פון בריאת העולם איז געווען בכדי אז זאל זיין די מציאות פון יש, און די יש זאל ווערן בטל צו דער אייבערשטער, און בשעת א איד גיט זיך איבער צו דער אייבערשטער, גיט עס אים מערער חיות פשוט בגשמיות, ער בלייבט לעבן. וכמו שכתוב בזוהר על פסוק ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, וכתיב יראת השם, אז דווקא דורך די דביקות ווערט ניתוסף חיים, וכתיב יראת השם, דווקא די יראה און דער ענין פון ביטול צו דער אייבערשטער תוסיף ימים, וכך אמר רב המגיד נשמתו עדן, דער מעזריטשער מגיד, אז דעריבער שלכן המלאכים חיים יותר מהנשמות שבגופות, פארוואס? מחמת ריבוי היראה שלהם. ואם כן, איז דאס זענען געווען שקרנים, ס'איז נישט אמת, הרי ביטול זה, דאס וואס אידן גיבן זיך איבער צו דער אייבערשטער און זענען מבטל זייער רצון, דאס רופט נישט ארויס חס ושלום דער ביטול המציאות, אז מען ווערט אויס מציאות פון א נברא, אדרבה הוא אמיתית קיום המציאות, ווארום דווקא דורך דערויף, דורך די העלאה מלמטה למעלה, איז מען ממשיך תוס' אורות מלמעלה למטה, און מען ווערט כלים רחבים אויף ממשיך זיין גילוי אין סוף ברוך הוא ביז וואנעט וואס סוף כל סוף וועט זיין גילוי אין סוף דא למטה. אבל מכל מקום, ס'איז נישט געווען ממש ממש א גאנצע שקר, עס שטייט אז יעדער שקר וואס איז נישט דא אביסל אמת איז האלט זיך נישט, גם זה אמת שנקרא תכלת, ווי ער זאגט אין זוהר דאכיל ושתי למורדים ופושעים בהשם, דאס איז יעדער ענין וואס איז דער ענין פון גבורות, וואס אכיל ושתי למורדים ופושעים בהשם, דאס וואס גייט אנטקעגן דעם רצון פון דער אייבערשטער, כמו שכתוב קום ה' יפוצו אויביך וינוסו משונאיך מפניך, ווארום אויב ס'רעדט זיך וועגן גילוי אלוקות בחינת גבורות וצמצומים. וזהו סוד שהתכלת, בו בזמן אז מ'זאגט, בו בשעה מ'זאגט אז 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 די לבן ווערט נמשך פון חסדים ממש, חסדים פשוטים, תכלת ווערט נמשך מגבורות דאבא, נישט פון חסדים דאבא און חסדים דאריך, נאר פון גבורה, ובחינת גבורה וצמצום להיות מאיר גם על הנפרד, און דעריבער שטייט אין כתבי אריזל אז בזמן בית המקדש איז געווען גילוי אלוקות, און איז געווען גילוי אלוקות איז געווען דער ענין פון תכלת, לעתיד לבוא וועט אויך זיין דער תכלת, יעצט בזמן הגלות איז נישטא דער ענין פון תכלת, ווארום יעצט בזמן הגלות איז פאראן אותותינו לא ראינו, אויב ס'וואלט געווען אזא מעשה אז א איד וואלט נישט געלייגט תפילין און רחמנא ליצלן אכיל ושתי המורדים בו, וואלט נישט געווען קיין בחירה, דאס איז דאך א ענין פון יעצט איז דאך העלם והסתר און מען גיבט און יעצט איז פאראן א בחירה חופשית, איז דעריבער יעצט איז נישטא קיין תכלת, היינט איז חסדים אפילו מאריך אפו לפושעים וכיוצא בזה. וזהו סוד וואס די גמרא זאגט אז תכלת דומה לים. תכלת דומה לים, וואס איז דאס דער ים? ים גייט עס אלעמאל די אתכסיא וואס דאס איז וואס דאס איז מלכות דאצילות, וואס דאס איז מקור ושורש פון עולמות בי"ע, און ים דומה לרקיע, וואס איז דא דער רקיע? דער בחינת מקיף, דאס גייט היינו התנשאות מידת מלכותו יתברך, און מען דארף וויסן ענדיגט ער דער רבי דא דעם מאמר וטובה הארץ מאוד מאוד, דער ביטול איז זייער זייער א גוטע למקבלים עליהם עול מלכות שמים, בבחינת יראה איז אדרבה יראת השם היא לחיים, און יראת השם איז מוסיף חיים. און דאס זאגט דער רבי, דאס איז די גאנצע, דאס איז בקצרה די גאנצע ענין פון ציצית. און דערנאך איז פאר שייכות די ביאור פסוקי התורה אותם וזכרתם, און פארוואס שטייט דארט אני שם ב' פעמים, און מאמר חז"ל, טלית שכולה תכלת חייבת בציצית, דאס איז ליקוטי תורה פרשת קורח וואס דארטן ווערט ווערט נתבאר נאך נאך פרטים, אט די אלע פרטים, וואס איז דער ענין פון ראיתם אותי וזכרתם, פארוואס שטייט דארטן אני השם צוויי מאל, פארוואס אני השם צוויי מאל, דאס איז איינער אויף גילוי פון אריך און איינער פון גילוי פון עתיק, ס'איז דאך פאראן, איז דאך באוואוסט אז ס'איז פאראן אז ס'איז פאראן צוויי פרצופים אין כתר, עתיק און אריך, דאס איז אט די צוויי צוויי מאל אני השם, און טלית שכולה תכלת חייבת בציצית, ואין כאן המקום להאריך בזה.